Dulu kelia, pengawa ngetau entara batang pengawa ke pemadu dikerindu sereta dianti-anti orang ke ngereja pengawa bumai kelebih agi raban bansa kitai Iban. Ba tikas pengawa bumai mega, musim ngetau entara pengawa ke pemadu meri penguntung. Asil padi ke mayuh diketau ukai semina ari bekal ke chukup ngagai orang ke bumai tang mega bisi nyadika penambat tauka bekal ba taun dudi. Maya pengawa ngetau, Kitai Iban kelia enggau ke diatu mayuh bengkah perengka bisi diguna. Entara perengka ke pemadu beguna iya nya sintung, ketap, lanji enggau jagung lanji. Perengka ke dikumbai sintung iya nya siti raga ke diguna dikena nyimpan tangkai padi ke udah diketap. Maya ngetau, sintung deka disangking ba punggung. Gamal sintung lebih kurang sama enggau gamal seluk tang iya besai agi. Chara ngaga sintung sebaka enggau chara ngaga seluk lalu perengka ke diguna dikena ngaga sintung iya nya rutan. Rutan ke udah diambi nya deka ditetak enggau dibelah nitihka peneka diri. Udah nya, lama rutan dibelah sereta diraut awakka nyamai dianyam orang indu. Nangkan ke nya, tebal agi sintung nadai bungai tauka motif tang chara nganyam iya mesti dikereja enggau betul. Enti salah anyam, gamal sintung nya deka nyelai. Jeman diatu, orang indu ke agi landik nganyam sintung iya nya sida ke udah tuai-tuai. Taja pia, dulu suba, bala anak indu ke udah angkat dara endang diajar indai sida beranyam laban ke nadai mayuh main bukai dikereja baka jeman diatu. Ambis nadai pen nemu nganyam anak tikai. Kelimpah ari sintung, perengka bukai ke pemadu beguna maya ngetau iya nya ketap. Siti pisau mit ke digaga dikena ngetas tangkai padi. Taja baka nya, mayuh bengkah gamal ketap ke bisi dikena raban kitai Iban ngetau bisi nya mit, besai enggau panjai tepulai ngagai orang ke ngaga ketap. Nyama orang nya ngembuan jari besai tentu ketap dikena sida ngembuan mata ke besai. Besi dikena ngaga ketap iya nya besi biasa. Taja pia, penajam mata ketap mengkang dikemeranka tukang kambuh. Ketap ke digaga mit mata begunaka pengelandik ngeraut kayu enggau ngaga tangkai iya. Sekepin papan nipis diguna nyadika tempat dikena ngelekatka mata ketap. Ketap ke ngembuan mata besai berasai berat mimit enti dipigai tang tan lama. Bisi mega mata ketap digaga ari tin lalu chara ngaga iya semina ngempat kerubung tin lalu dilekat ba tangkai ketap. Jam ngetau, padi ke udah diketau deka disimpan dalam lanji sebedau dibai pulai ke rumah. Lanji iya nya sebansa raga ke digaga tinggi pemesai iya enda tetap laban bisi nya besai lalu bisi mega mit. Lanji mit dikumbai tikar. Sida nembiak tebal agi nguna takar lalu orang besai tuai nguna lanji mai padi pulai ke langkau tauka ngagai rumah. Maya pengawa ngetau tangkai padi ke udah dikempat disimpan dalam sintung sebedau ditepu dalam lanji. Pengawa ngesan lanji tebal agi dikereja sida ke lelaki. Sekeda perengka dikena ngaga lanji iya nya rutan sega, ui danan, randau kelait enggau tali temeran. Rutan ke udah ditetak deka dibelah sereta diraut. Lambar-lambar rutan ke udah tembu diraut terus dianyam. Pengawa nganyam lanji selalu iya dikereja sida ke indu. Sebaka enggau pengawa nganyam sintung, pengawa nganyam lanji patut dikereja enggau betul. Penuduk lanji mega bisi empat segi. Lanji dianyam panjai ke atas lebih kurang semeter. Lanji ke udah tembu dianyam deka dilekatka bingkai besai enggau bingkai mit. Bingkai besai digaga randau kelait ke udah dibelah enggau diraut nipis lebih kurang dua inchi pemesai. Chara ngelekatka bingkai lanji sebaka enggau chara ngelekatka bingkai seluk. Taja baka nya, sebedau ngelekatka bingkai mit, bingkai besai mesti dulu dilekat. Pengawa ngelekatka bingkai tu dikereja sida ke lelaki. Bingkai besai tu disebut bengkung lalu dilekat berimbai enggau siti utai ke dianyam disebut tengkilat. Lanji ke udah tembu dilekatka bingkai deka dipasang tiang empat iti. Tuju masang batang tiang empat tu. Awakka lanji tu enda mudah tumbang. Utai bukai ke bela bisi dipeda dipasang ba lanji disebut semayau, ribih enggau keratau burit. Semayau digaga ari lambar utan ke dianyam dikira dua sentimeter pemesai. Tuju semayau dipasang ngambika nyamai endur ngelekatka ribih lanji. Ribih iya nya sebansa tali ke digaga ari kulit tekalung. Chara ngema lanji, tali deka dikauk ba kedua-dua piak bau. Keratau burit ba lanji lambar rutan ke dianyam lalu dilekatka ba baruh lanji. Tuju ngelekatka kerakau tu ba baruh lanji ngambika lanji tan maya ngangkut padi nguna lanji kelia sekeda orang nutup lanji ngena siti utai ke disebut jagung lanji. Jagung lanji nyadi tipak ngagai lanji lebuh lanji udah penuh. Suah mega dipeda utai ke nyadi jagung lanji iya nya guni. Semua padi ke udah tembu diketau deka diangkut ke rumah panjai. Pengawa tu kelia tebal agi dikereja sida lelaki enggau chara beduruk. Bisi sekeda orang terus mai tangkai padi pulai ke rumah lalu bisi sekeda dulu ditungku ba langkau umai udah nya baru dibai pulai ke rumah. Pengawa nungku sebengkai aktiviti ngindik tangkai padi awakka leka padi tingkil ari tangkai. Padi ke udah tembu ditungku deka diruman. Udah tembu ngeruman, nya baru orang ngereja pengawa muput ngebuka ampa ari leka padi berisi. Ba pengawa muput, orang indu enggau orang lelaki besaup ngereja pengawa. Padi ke deka dipuput ditepu dalam baka tauka dipeributka orang lelaki ngena chapan. Tigi ti perengka dikena maya muput iya nya baka, chapan enggau tikai peramban. Baka digaga ari senggang, sebedau dianyam nyadi baka, senggang dulu dipantap lalu dijembi sampai rangkai. Udah nya baru iya dibelah mit-mit lebih kurang setengah sentimeter. Chapan dikena ngebau padi, ngebau berau sereta ulih dikena alai nyembi bemacham utai bukai. Chapan mega digaga ari senggang. Pengawa nganyam chapan mesti berengkah dulu enggau pengawa ngaga dua iti buchu iya. Chapan ke udah tembu dianyam deka dipasang bingkai. Bingkai chapan diambi ari wi danan ke udah dibelah dua lalu ditanchang enggau rutan. Kelimpah ari nya, tikai perampan mega bisi digaga ari senggang dikena nyembi padi. Tikai perampan tu ulih dikena alai muput padi enggau nyembi mayuh macham utai bukai. Chara nganyam tikai perampan sebaka enggau chara nganyam tikai bukai. Pengawa ke penudi ba pengawa bumai kitai Iban kelia iya nya naruh padi. Padi ke udah rangkai dijembi deka disimpan enggau manah ba siti endur ke dikumbai tibang. Utai ke disebut tibang tu iya nya utai ke digaga ari kulit kayu enteli. Nitihka sumber dibacha aku, pemesai kayu enteli ke ulih dititi kulit tu kira sepemerap orang tuai. Kulit kayu ti deka dikerembai awakka besai. Udah nya, iya deka ditempa baka siti raga besai lalu dikepit enggau kayu sereta dijait ngena rutan. Tibang ke udah tembu dikepit enggau dijait nya deka terus dibingkai. Semua padi ke udah beresi terus disimpan dalam tibang. Nitihka penerang sumber ari dibacha aku, padi ke disimpan dalam tibang ulih tan betaun-taun lalu enda nemu jai. Taja pia, bisi mega tibang digaga mit laban deka dikena nyimpan gelugu benih. Pemesai iya kira sepemerap orang tuai lalu peninggi iya lebih kurang semeter. Tibang mit tu semina dikena naruh benih lalu digagaka tutup ari kulit kayu enteli. Padi ke ditaruh dalam bidang deka diambi nitihka penyampau ke diguna sebedau iya dijembi enggau ditutuk nyadi berau. Perengka dikena nutuk padi ba raban bansa Iban kelia dikumbai alu enggau lesung sebedau ke bisi injin padi baka ke diatu. Lesung tu sebengkah perengka ke digaga ari kayu lalu bisi ditebuk lubang ba tengah-tengah. Pengawa nyembi enggau nutuk padi dikereja orang indu. Kelimpah ari lesung, perengka dikena ngulihka berau iya nya kisar. Kisar mega digaga ari kayu lalu bisi mua atas enggau mua baruh. Mua atas digaga ari lubang dikena nuang padi sebedau iya dikisar nyadi berau. Padi ke udah dituang labuh ngagai mua baruh ke bisi ngembuan gerinjing ba mua baruh nya mih. Padi ke dikisar sebedau iya nyadi berau. Berau ke agi bechampur enggau seko nya deka dikebau ngena chapan. Taja baka nya, jaman diatu pengawa kitai Iban ke agi bumai chukup muntang laban udah mayuh perengka moden berindik ari pendiau pengidup enggau gaya menua ke udah jauh mansang. Nyadi naka tu aja jerita ngetau ke debai aku ke kali tu.